Hari Minggu kita naik kereta, wen wen wen. Kenceng dong. Oh. Ngomong pelan-pelan. Kenceng. Emang kenceng. Bibirnya jangan bergerak. 3, 2, 1 main. Kau bolos sekolah dan merokok, benar itu Bujang? Enggak dulu. Kamu sama siapa? Guru mana? Guru Wahid, Mak. Guru mah, wah bah. Ah, 3, 2, 1 main. Bu, tunggu bu. Apa lagi kau? Saya mau ikut gebukin dia. Terus? Mana gue bisa dapet cewek sama bojo? Terus? Pak, saya bu, apa si Babad kalau misalnya kuliah mulu lurusin. Bah, kalau misalnya si Babad apa namanya? Aduh, lupa gua. Ana minta mobil buat usaha, buat angkot. Udah cepetan. Ya dah. Mumpung duitnya belum habis cepetan, cepetan. Ya ya. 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 Tuan, biar ganteng lu megang duit. Ya. Ah. Ya. Motornya bawa. Lu ambil. Kebiasaan. Udah ngambil sini itu makanya bisa. Ya lebih baik mah enak mah ngomongnya di sono aja yuk. Yuk. Sudah? Selalu sama dia mah. Udah kalau begitu gua mau balik dulu dah. Selalu sama dia, Pak. Jangan balik. Oh iya. Ya. Panas gue nih, tabung jarum. Apaan? Nah, nanti nih. Ya, yang buktikan siapa yang pantas jadi Di hansip. hansip. Nah, coba. Gua. Ya, ya. Coba. Kita buktikan siapa yang pantas jadi hansip. Kencang. Si, aduh. Pada mau ngapain lu kemari? Gua mau minjem duit ini sama si Jebuk. Gua pengen dadarin Jebuk. HP. Wah. Iya, mau dadarin HP. Emang lu? Deh salah gua. Jadi susah amat. Ya lu. Aduh belek, belek, belek. Belek, belek. Uang dulu beleknya. Belek. Belek. Nah, dah. Botak gue tempeleng atau lu. Yo. 3, 2, 1 main. Pak Lurah, kira-kira nyari objekan apaan lagi nih ya kita? Kita mau jual tanah. Dia keburu. Iya, Pak Dewan. Tar dulu. Oh, belum. Tar dulu. Baik anggaran si dulu kalau ngapain sih kalau beginian ya ngasih kode pun diam. Fokus, fokus, fokus. Cut. Cut, cut, cut. Cut. Oh iya. iya. 3, 2, 1. Masa di mana soek itu. Nah, iya begitu. Gak apa baik, Ini. gak apa baik kan buru-buru ini siang. Ini. Ampun maaf ganteng. Apa ya tadi dia ngomongnya? Tahu Jadi keder gua. Itu ngomong-ngomong itu Hansip bener saudara lu. Mah goblok lu. Kita buktikan Kita buktikan siapa yang lebih Hansip. yang siapa yang pantas. Kita buktikan siapa yang pantas jadi hansip. Iya. 3, 2, 1 main. Kok lu ngotot? Apa itu? Gua disuruh Pak RT. Saya. Iya benar. 3, 2, 1 main. Opio o. Main. Lu dua. Lu dua bego. Hah? Oh iya iya. Maaf maaf. maaf. Yaudah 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 yaudah. Ya. 2, 1. Siapa yang buktikan? Kencang. Ya ganteng cara. Gua 2, 1 main. Kita buktiin aja di sini siapa yang paling hebat. Masuknya apa? Maksud apa kek? Pokoknya lu jangan macam-macam dah sini ya. Apa? 3, 2, 1. Kita buktikan siapa yang pantas jadi hansip. Siapa aja? Kita siapa aja, oke. Oke, oh iya. Iya.